16 September ndi tsiku lomwe lili mkamwa mwa Malawi ambiri pozindikira kuti ndi tsiku lomwe tizakhale tikuponya voti makamaka kusankha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo, komanso kuposaposa kusankha akhansala omwe amatithandiza pa zochitika ziwiri zitatu za m'madera mwathu. Koma funso nkumati, kodi ife ngati mzika za dziko lino takonzeka motani? Chifukwa tisayiwale kuti timavota kamodzi pa zaka 5 zilizonse, kotero kuti chisankho chomwe tichite pakadali pano kusangalala kapena kulira ndi kwa zaka 5. Takhalani pompo chifukwa mpulogalamu ino tikhale tikukambirana nkhani zokhudza ndale pa Malawi pano ndi mmene zikuyendera komanso kampeni imene yayambikayi. Sabede mundionera pakadali pano muli ndine waibizo in the building komanso mzanga amene waimapa Wisdom Chiku aka Mr. Man. Yeah, so macheza athu alero tikhale tikucheza ukuti kuyenda tifuna tikambirane nkhani makamaka zimene zikuchitika kwathu kuno. Sitingakane komanso sitingachitaye chonera kuti pa 16 September tikhale tikuponya voti imene tikhale tikusankha adindo osiyanasiyana mtsogoleri a dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo, kuposaposa makhansala. Chimenechi ndithu ndi chimene dziko lathu likudikirira kuti chichitike. Ina ndi mzanga amene waimapa tikhale tikungozukuta nkhani ziwiri zitatu kufotokozerana tikuyenda natilowera uku kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani. So takhalani pompa kuti mumve makamaka zimene tikhale tikukambirana ndi mzangayo. Ase tiye tizilowera chakumeneko. Yeah. Taona kuti ndale zafika pa kulasi. Andale panopa ali sakugona. Ali. Tikuona ndi ndima. Ndi ndima kuti ilo akutitu achakwera atu panopa kulowera kwakuti. Kuchitipa apita mutalika nawo sakulowera kwakuti. Jeniasa naye sakutani. Ma-MP mudzimu aleza chibwirikiti. Tikungona zikwangwane mudzimu zili pakala. Kuti anthu panopo nthawi yakwana. Tangofotokoza kuti nthawi imene ya Zisamkho ndiofunika motani kwa ife ngati Amalawi. Tiyambire kaye pamenepo. Nthawi ndiofunika kwambiri koma ndiki kaye paize. Tingobwerera makamaka pambuyo pang'ono. Amalawi amapanga noti china chilichonse chomwe chikuchitika pa ground. So apapa ndi pamapeto pa climax poti munthu inde utha kuzibakashira ndikupeza ma chances okuti Amalawi akuyika ngati kuti ndo mmene mafuna udza ndikuupa kuladi. Utaso kumapanga kampeni komano Amalawi osakubakashira kamba kokuti china chiyonse chimene umapanga koma intro kuzabwera pa middle amakhala ngokoyang'ana ndelo pa climax pota zibakira palibe chomwe chingaphulika anthu pandimva. So kampeni apapa ndiyiona zakuti ili bwino kwa amene amatipula mbuyo amene wazibakashira bwinobwino ili bwinobwino. Utha kumuona wina wake akafika kunzimba akafika kuti osaphula kanthu pa 16 September. Why? Amalawi amangomuyang'ana kumambiri kuti kupanga chonchi ukupanga yonchi komano chosangalatsa choti kampeni ikuyenda bwino. Sinamvepo kuti kwachitika mademo adadi ali kunchisi ali kuti sinamve zikuyenda bwino. Siti kuvula zanayi. Anthu sakuvula zanayi. Kufunika kwa chisankho chimenechi ndikotani kwa Amalawi? Kufunika ndi kuti ubwino wake kuti ubwino ndotani kuti Amalawi atenge nawo mbali makamaka pa zisankho zimenezi. Tiyambire kaye pamene poti sanafike mkatikati mwa nkhani imene. Okay, ineyo ngati wachinyamata pa ground takumana ndi zinthu zambiri zodabwisa. Mwinaso anyamata anzanga atha kundibakira kuti pakati apa zinthu sizinayende bwino. So kufunika ndi kwakuti tapezanso mwayi umene umachitika after nthawi akuti tisindeso utsogoleri. So apa pa 16 September apa ife ndi anyamata enanso tikhala kuti tikapanga zokuti tisinthe akapena tibwerezenso ndi anzofunikira kwambiri. Ndipo tingonena mubwereza pano kuti ndi ufulu wa nzika ina iliyonse kuti iponye voti. Tisayiwale kuti voti kumalawi kuno timaponya kamodzi pa 5 years. Kotero kuti tikasankha kansala, MP kapena president wodabwitsa ndekuti kwa 5 years tikhala tikukanda tikukukuta mano tikuona zodabwisa komanso tikapanga chisankho chabwino tikhalanso tikulandira zokoma aziwiri zitatu. Nkhani yathu tikuyenda ningofuna kuti tifotokoze makamaka kuli ma presidential candidates awiri
amene akuoneka kuti majayanti sipamalephera ndi tolo olo mu Super League mapeza kuti pali matimu awiri nanga amene akuoneka kuti awa timu imene umatili pamoni wametoza kuti striker uyu apanga so nde sitifuati kampeza ambiri chifukwa nthawi yathu ndochepa tiye tifuati tenge chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera amene akuyenda nda Vitumbiko Mumba komanso chipani cha Democratic Progressive Party DPP chimene chikuyenda ndi apita Muthalika mobwera pambuyo ndi Ajene Ansa zipani ziwiri zimenezi tonse tikudziwa kuti zonsenzi ndi zipani zikuluzikulu kumayeko game uyiona bwanji game ndiyojema kwambiri yenu nkhalinya chifukwa chokuti mbali na ingakhale anthu ochuluka tomazaona zokuti akumapereka support ku chipani chimene chichi cha DPP tikaonanso makamaka ma research kauniuni anachitika pakati apa kumaonesa kuti DPP ndi yomwe ikutsogola komabe tikapita pa Facebook ndisapite sokutali tikapita pa Facebook kuona makamaka msonkhano wa MCP imene unakhomera kaonanso wa DPP kumazati kuti inu amemeza MCP timaona ngati mukuida so mukuzazaso abazukhanga ndito apo saso DPP yonke so kumazamvaso kuti ya DPP ya ulisapena ati posankha Jenance kwa soko nsonkhanoso kukuzazaso azazanaso inu samari asankhanzimayi bwanji nanga nde game iyi ndiyovuta kwambiri kwambiri komanso nthawi imene ya Zisamkho kumachitika zinthu zosiyana makamaka zikolowe anthu ena amakhala kuti ni ma die hard yazipani zina maona amakhala kuti iwo aja yo na MCP kanda DPP mwazizwa ndi amadifi ya ifeyo chipani chathu sichingaluze ya maguti mpaka na mapanga zipolowe kuphwanyana manyumba kochana njanjani ziwiri ngata chinyamata zimene zisitukuyena tizichita nawo achinyamata zimene zisitukuyena tizikhala involved ngakhale ataonapo kuti apa mdipiti wa Joyce Banda tunaonanso panachitika ataki nake galimoto kugunda makamaka magalimoto apa mdipiti wa Joyce Banda zimene zo zachidziwikira ndi achinyamata ena ake ongo atumidwa apa sakanga nje pekena kake apanga zimenezo tinaonanso makamaka akabambe nangoiwa district mundifukira koma nyau zinatumidwaso kumene kunyamula zikwanje ali mpaka na mabodyguard mabodyguard bungwe the most liso tikaona na videos amene aja nyau zimene zimene kuoneka kuti achinyamata auri magazi ndothamanga alipo achinyamata sidi kwena tizilenga nawo gawo lomati atipasi zikwanje tikamukhape wina ake chifoti atizogolera amadana sizikwena zikhala choncho achinyamata tikwena tingonesa pa 16 pa tikapereke vote yathu tisanyinyinikeso tisinthe ngati ufuna kusintha atibwezereso ngati ufuna kumbwezeresa ntchito yathu ingokhala imeneyo koma usati atitumide kuti tikapange zosakhala ya isidi kwena titera mune tikutalo ndithu kuti ine ndi mzangayo tizibwera pamudzi pano kumagadabula nkhani zosiyana pamene tikuyandikira kuchita zisankho chifukwa ndi udindo wathu mtsogoleri amene akhale olamulira dziko lino alamulira aliyense ngakhale olakhala kuti iwe sunamuvotere kotero kuti tizipasana ma update tizigadabula kupanga kuzukuta pachicho chomveka bwino kuti tonse pamudzi pano tiziyendera limodzi okay tisanamalize mawu ako ndotani ndi mmene Ndale zikuyendera mayo iweyo tango fotokoza china chake china chake chilichonse chimene ukhoza kufotokoza koma chooneka kuti nchomaliza komanso chokhuzana ndi mmene Ndale kwathu kuno kumalawi zikuyendera monga momwe ndinanenera kuti zinthu apapa zafika pa climax aliyense akubwera ndi masweet talk ake akuzibakira so amalawi ena tumaona dia kumafika pokuti abalalika kuti nthawi nake amadya ndi ulamuliro umene akupita ku msonkhano kwawoko zikukhala bwanja apapa ndiye tikaonanso zomapereka ndalama kwakopa anthu zimenezo zalesedwa komabe munthu amadya akupitanso ku msonkhano kwa yemweyo so apapa ndizokuti tapeza mwayi okuti tikasinthe mtsogoleri ndiye sitikwenaso zikhangati kuti tikuzipanikiza pakampani pompaja pamene mtendere tikuona ine pamodzi pano andinene kuti sindikulimbikitsa chipani chakuti kapena chipani chakuti koma ndingoneneranso personal limene zinthu zikuyendera Ndale panopa kutentha amene ukumvera Ndale panopa tikapita ku msonkhano wa DPP akatikopa tikapita ku msonkhano wa MCP akatikopa so tisakopeke kwambiri kuti tizavoteso in the next 5 years so tikupangani chiganizo changu chabwino chiwanza okay guys mene ndanena muja kuti awanali mawu ake omaliza ine mulutsuwane uja waibizo kumpano pa Nyasaland ITV pamene timabwera ndi nkhani zosiyana zimene zimachitika m'madera mwathumu komanso dziko lonse lapansi ndingoti mwakumanonse zikomo